Jangmi achiklo niphai 29 arni West Karbi Anglong keparlo Kheroni mate Phelangpi along PGR VGR angkang arlo aron ripin pen kedo kebe keche atum aphan alam pa-ong-ipin pen tharle serak nangji pu athepi enponsi sarpi sarpo atum pen japonsi song dhorom party alam chipupepin pen Karbi akhei haivek nangji, Karbi aman pavir longle, thurnon Karbi thurnon pu hangteramsi Jengkha pathu aklam pen armu kachejeng nangpangchengsi Kheroni tovar kokthom an suri suri Karbi arat atum ning kipung chepaklangsi armu kachejeng pen kachesong ajaimek kepaklangpon abirta nangle. Pinpur me kedamtang 2024 aningkan Thangthang achiklo niphai 15 arni ASDC, Youth Front, KSA, KNCA riso ejang atum PGR VGR angkang arlo kedo atum aphan tharle nangji pu West Karbi Anglong keparlo Dongka Revenue Circle athengno kachesong pedodamdet aphi hem kachevang ahut Kheroni atovar kokphli along hong pen kevang arengki arideng pen bang 11 sose Karbi riso atum ahir ingtangrak areng sonanglo. Elongri ahem nangdodunchot atumsi longle ahemphu aphan areng kepaso puke kemesen angthek kali pusi halabangso ahut apharo pharo suri suri Karbi arat atum Kheroni along nangbarsi rat kachesong ingthurlo. Rat kachesong amei adeng aphi ong akar the-ong theklongsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen prekjam political leaders, Karbi Lo Charli Asong lapen kaprek hamphang asong atum aphan kedamtang 2024 aningkan Thangthang niphai 20 arni Diphu Arboretum cum Craft Center along hangsi ardi doklong pen chingki chingvailo. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang sitame aron re pen PGR VGR angkang arlo kedo atum aphan tharle ponpo. Athe latum aphan High Court penta ketharle un aron do pu rat athengno chechaksi lamthe cheparai ponlo. Bonta tharle pu pu chiklo jon pho klengdet aphi ta ketharleledet aputhak puthot Paipai niphai 6 arni Diphu rongsopi keparlo Birla pen Diphu an keng pen kedam ingsamjin pen kachesong asai kedeng ponbom ahut police atum blank fire ke-ap lathi charge kipi ajok so-arlo pen bang 25 sose kachesong arat atum areng sonanglo. Bangso aphi Karbi Anglong arlo prekjam ahavar along along sitame kachesong asai dengponlo. Bonta bangso kachesong council kechari atum ningkan isi pleng-et aphi ta bangso PGR VGR aputhak thangnat sai kedeng ketheklongledet ajok pini lethot ta PGR VGR kachesong along aphi nangchirui repin abangphu Litsong Rongphar, KATSSA, KSA, KSYA lapen Nonjong Mahang kepathek Nokbe pu hamphang asong atum patirpi ponsi Jengkha pen Kheroni Zero Point an suri suri Karbi arat amu kachejeng pen kachesong. Non apor Karbi tangte Karbi pu pen khei dhorom chipupepin pen kachesong ahut CEM Dr. Tuliram Ronghang patoite pen klemkledet pute kevangji apor ke nongno mate Karbi puta hokhedetji puta kachesong anongbi atum pen jongpon. Nelitum kachesong mate Karbi kachesong along jongsi klemkle pute kevangji apor ke la-an sosesi amei akar karthuji. Halaso ahut jongsi komatne kesung phodet pute Team Karbi Anglong lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang atumsi adai che-en nangji puta kether pon padothu. Election pajutsi nang puta lala ta klemkledetlo pini ningkan isi ningkan hini anat pleng klemkledetlo pusi puthot Karbi atum mek prang nangpo kachesong amei ingthur nangpo pu pensi kachesong abang kangthurlo. Athe bang government atum nai pu abang ke Karbi atum kachesong mep dam prang pusi mep choklo bom pusi nai pu lasi ke mep kalilang. Lake laso kachesong laso amei de Karbi atum aning kipung ke non ta mep melang pusi rat aphan ke government aphan mate council kachari atum aphan ma labang than pachini lapen state government pachinilo. Lapen anpar abang ta alanglitum jasemet pet abang, alanglitum jasemet pet abang ke arnisi ejong kaningje tekang airport ladak nangbiji pusi pu. Airport PGR along labang dak nelitum Phelangpi atum arat alam lo airport nangbiji pu. Airport nangkebi abang ke jongsi nangbiji pulo tangte ladak na 100% mate dak 11,600 bighas ladak do PGR alongle. La 11,600 bighas alongle along mai chiri sida ke kona beda nai. La 100% la PGR alongle along abang ke airport abang pangni thip bit thip nai. Kali pulo tangte la free land mate 9,000 bighas along mai biri kangkaiji pu alam do. Pi apotlo pulote hala abang ke free land. Lasi hala free land alongsi jongsi airport abang establish chodi pute hala abang ke nelitum ladak arat pen dengthek, hala pen Karbi Anglong arat ke dengthek, hala ke keche aphan pachingthur asai. Jongsi 11,000 bighas 600 along jongsi bithi hala abang ke nelitum welcome chorolo. Karbi atum avar sai long pu. Sitame ladak keche kebi atum angbong kedo-an ma kedo ke tharle japsi terek nangpo. Lasi neli ithevet kipudunji abang ke Team Karbi Anglong mate BJP Karbi Anglong BJP a government keja atum, labangke Karbi atum pini angthin isi angri isi kedolo pu abangke alanglitum chini nangpo. Kali le pute kevangjilang akai abangke, kevangjilang arni abangke alanglitum aphan nongno mate Karbi Anglong pen alanglitum aphan Karbi puta kehok hedetji angdeng angsi nangleroklo. Pi apot ma le pute alanglitum arleng kethe kecho lapen Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong alongle phelang methang longri longpat chiraikomji pura alanglitum labangso Karbi anokbe, Karbi atum aphan ning kepathe, Karbi atum aphan chesong pipo lapen Karbi aphan akesung do-an tame alanglitum pejok pipo, arjap pipo pu labangso aseme kedeng pen pini abatai batai aphong aphong Karbi Anglong arat aphan kepachubai pen ajoksi pini solangdo Karbi atum alanglitum a-ot adur mema hengno ma lapen alangtum aning angthin keme ma hengno ma. News report, Karbi Anglong Live.